Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu ari na yanyu Muhuza TV. Numwe tugiye kubageza kamakuru biriko biravugwa bigizwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye. N'amakuru tuza kugaruka ku bihangange vyo mu mugambwe CNDD FDD. Ni bihangange kandi tuza kugaruka kukungene vyose biriko biritwara ku rubanza rw'uyu yahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi apfungiye mu ibohero rikuru rya Gitega General Ivya Bunyoni. Murano makuru turaza kubabwira ibiriko birabera muri Cercle de généraux. Uyu akaba ari umurwi w'abagenerali bakomeye cyane bavuga rikijana nga mu gihugu c'u Burundi. Harimwo abo mu rwego rw'igipolisi, harimo kandi abagenerali bo mu rwego rw'igisirikare ndetse na bamwe bakomeye cyane mu rwego rw'iperereza ry'u Burundi. Muraza kumviriza ivy'impande zibiri ziri ndetse n'umwuka uri muri iyi Cercle de généraux, aho muza kumvirizamwo benshi harimwo nka Prime Niyongabo, General Gervais Ndirakobuca umushikiranganje wa mbere ndetse na buri umwe uruhande yoba ahagaze ko. Imbere yuko kandi tugaruka kuri ivyo biriko birabera muri Cercle de généraux, tubibutse ko Ivya Bunyoni yari yakatiwe umunyororo wo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose no kunyagwa amatungo yiwe adafise aho yoba yanditswe. Ivya Bunyoni yahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi yarunguruje ibi bikaba vyaragiye habona ku igenekerezo ya 10/0 uyu mwaka w'2024. Ivya Bunyoni yarunguruje urubanza mu gice ca kabiri ca sentare nahinyuzwa muri uyu mwaka nk'uko amakuru adushikira abivuga. Uyu mugabo yahoze akomeye mu ntwaro y'u Burundi yaciriwe gupfunga ubuzima bwe bwose mu ntango za Munyonyo guheze. Sentare ntiragira icishikirije ngo ishinge umunsi wo kuburana mw'idonido, bimenyeshwa n'umushingwamanza wiwe Placide Gatoto. Ibirego vyajanywe muri sentare nahinyuzwa y'u Burundi iri mu gisagara c'ubudandaji Bujumbura kwigenekerezo ya 2/0 uyu mwaka nk'uko umushingwamanza wa Bunyoni Placide Gatoto abivuga. Nubwo biruko kandi nk'uko avyemeza, sentare ntiragira icishikirije kugira ngo ishinge umunsi wo gusubira kumviriza imanza mw'idonido. Bamwe bati icatumye sentare idafata iyi ngingo nuko nubundi hakiriko impari mu murwi w'abagenerali nkuko nababwiye Cercle de généraux tuza kugaruka ko mu buryo burambuye. Hari uruhande ruriho abakomeye cyane bo mu mugambwe CNDD FDD bivuga ko kandi bari no mwiragiri ya nkuru nziza n'abandi bari ku ruhande rwa President Varisito Ndayishimiye. Izi ni imbaraga zikomeye cyane kuko uruhande rumwe ruramutse rufashe urundi ruganje urundi ruhande narwo guhita ruja hasi. Uyu yahoze ari umugwanyi w'umuhutu akaba yaragijwe guhungabanya umutekano w'igihugu, gukoresha ibintazi, kugerageza kwica umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, kugerageza gutembagaza umukuru w'igihugu n'inzego zatowe, guhungabanya ubutunzi bw'igihugu, kurondera inyungu ziwe, gutuka umukuru w'igihugu n'umushikiranganje wa mbere no gutunga ibigwanisha atabifitiye uruhusha. Dusubiye inyuma gato mu mwaka uheze imbere y'uko Ivya Bunyoni n'abapfungiwe dosiye imwe baja gukatirwa iminyororo, hoba harabayeho inama idasanzwe. Ni inama n'ubundi yarimwo aba bagenerali nk'uko nababwiye tuza kugaruka ko muri ano makuru. Gusa umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca nabo akaba ari mu batari bipfuza ko General Ivya Bunyoni asohorwa ibohero akaburana yidegemvya canke se agakugwaho ibi vyaha yagirizwa. Aya n'ayandi yose ntuze gucikwa mufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo utoja ucikanwa nayo dushikiriza. Uyasangize bagenzi baho baherereye hose n'Umuhuza TV mwakaze mw'idonido yano makuru. Mbere gatoyi bamwe bati ugutwi kw'impene kumva kokeje. Inkuru yuko Bunyoni yashaka gutembagaza ubutegetsi maze kumenyekana muri Cercle de généraux. Hari abaciye bashaka kubikamisha mu gutegura kumugandagura kuko bari bazi ko Mutama ashobora kutavyemera. Hari ubundi Mutama amakuru arayamenya, niho rero hategurwa umugambi wo guhungisha Bunyoni.
ubwa mbere yabifashe nk'iterabwoba ariko abonye umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikari General Prime Niyongabo ubwiwe Bunyoni yaciye abona ko bikomeye aremera guhunga kumwe vyama vyakozwe no ku bandi benshi nka Rwasa na Sinduhije n'ubundi Bunyoni yarahawe amabwirizo yuko aza kuva kumuhana iwe baramubwira aho aca naho aruhukira ngo ivyo byose vyakorwa na Ngabo ariwe Prime Niyongabo ngo igituma Alengiyome Bunyoni yahisemwo Ngabo ni uko atagikorwa kinini nk'ico cyo kwica Bunyoni cokorwa Prime atarimwo kandi Prime nawe ngo akaba atari kurenga kuryo yayaze na Mutama. Murano makuru murumva bidasa n'ivyumvikana gusa reka mbatangurire neza. Itazirano rya Mutama kuva muri Paripehutu gushika muri FDD ryamanye El Hadji Hussein Rajabu wenyene bivuye ku butwari bwiwe bwavuyemwo ico cubahiro cyo kutamuvuga mwizina. Ngo kuva muri Paripehutu yamanye amabanga y'umunyamabanga mukuru w'umuhari gushika muri CNDD FDD mu maso y'abatabizi bibwira ko ari munsi y'izindi ndongozi. Hibambewe ivyiyumviro bikomeye n'ingingo zidasanzwe vyavyuwe ariko ku nyungu z'umuhari yamye yanka kuja mu burongozi bw'iyo mihari kugira idini ryiwe Isilamu ntirihave riba iturufu yo koreshwa n'abansi b'iyo mihari. Ubona ko mu Burundi na henshi ku isi iryo dini ryagiye rirasigurwa mu ishusho ribi kubw'ibiharuro vy'indongozi zikomeye zo mw'isi. Kwahoze mu ndongozi nkuru za Paripehutu mwaka w'1995 inyuma y'ubwicanyi bwabaye muri kaminuza y'u Burundi Mutama vyaramworoheye kwakira muri FDD umugwi wa Paripehutu bo kwa Misigaro Donatien wari urongowe na Alengiyome Bunyoni, Godefroid Niyombare hamwe na Guillaume Nabindika. Iryo shami kandi ryahoze ritazirwa bande arme kuko wafatwa nk'umuhari w'abasuma bibisha inkoho. Abo bandi babiri hakaba harimo Godefroid Niyombare na Nabindika byarakunde kuja mu bandi bakarongorwa mu bandi ariko ngo Bunyoni yagumye ashaka kuja mu nzego zo hejuru kandi muri FDD kenshi bisunga uburambe umaze muri uwo muhari kugira ngo bakugirire icizere. Ngo Bunyoni rero amaze gusanga ubufata ingingo nka zose mu muhari z'umuhari Mutama nawe yaciye yaduka yitazira ko ari Mutama wa kabiri havuye Hussein Rajabu. Ku bwa Bunyoni yabona ko akwiye ko bicegera ca Hussein Rajabu kuko nawe yaje afise umuhari arongoye uje kunganira CNDD FDD bikavuga ko yari afise intwazangabo yari yarabujije kugira uwundi zumvi atariwe. Ngo hoba kandi hari ibitero vyakozwe ku izina rya CNDD FDD ariko bikozwe n'akarwi kayoboka Bunyoni bikaba vyaragiye biracafuza uwo muhari. Ivyo ngo vyarashavuje izindi ndongozi kugezaho hari abipfuje kuvavanwa na Bunyoni akajana n'abamuyoboka ariko Hussein Rajabu aragerageza gusukamwe amabisi mu kwereka abandi ko bivanye n'inguvu umwansi yari afise kwigabura vyari kugira ingaruka mbi zikomeye ku muhari CNDD FDD narirya bari mu bihe bitoroshe vy'urugamba. Amakuru akavuga ko hari ingingo Hussein Rajabu yafata Bunyoni n'akarwi kiwe ntibazemere canke bakazine bagura yitwaje ko atagishijwe inama nka Mutama wa kabiri. Isoko ryacu ryatanze n'akarorero riti harigeze kuba ibitero bikomeye bamwe barahasiga ubuzima abandi barakomereka mu ntwazangabo zakomeretse hakaba harimwo Reveriyano Ndikuriye kuri ubu aramutswa umugambwe n'abandi batatu baragerageje kuvurirwa aho twari biranga kugezaho Mutama ategura amayira kugira baje kuvurirwa mu gihugu ca Kenya kuko abagwanyi ngo ntivyari vyoroshe kugendagenda mu karere kuko ubutegetsi bwari buhafise amaso n'amatwi. Abandanya ati bamaze kugaruka ku rubuga rw'intambara ivyo kuja ku rubuga ntivyari bicoroshe ariko mu bwenge bwinshi bose Mutama yabadugirije rimwe amapete baja kuri koroneri. Ryari ipete ryo hejuru na Bunyoni n'abandi niryo bariko kugira ntibiheburo kuko ivyabo biheze.
ico gihe ngo Bunyoni ntiyihanganye iyo ngingo yari nebaguye kugeza aho ashinyagurira abo bari barakomeretse ababwira ko iyo ngingo ya Rajab ataco izohindura kuko nibashika mu gihugu ivyo bimuga bitazoshobora kuja mu bandi. Ngo ayo majambo yarashatse gucanishamwe abagwanyi ariko n'ubundi Mutama arahoyahoya. Abavuga ku nyifato mbi ya Guillaume Bunyoni si bake kuko twararonse yindi ntahi y'umwe mu bashoferi bagendesha imwe mu ntwazangabo ikomeye aho zikorera mu biro vy'umukuru w'igihugu, aho yavuze ati mu ntango z'ikiringo ca gatatu ca nyakwigendera nkuru nziza hariho inama yabaye kumuhana w'umwe mu bajenerali bakomeye mu gihugu. Iyo nama yarimwo ibihangange nka vyose bikomoka muri CNDD FDD. Bunyoni yarinamuye n'imvugo y'agasuzuguro atwengana agahema avuga ati ngo ehe ndabira aba bagabo ingene basa wome ngo muracari mw'ishamba ko mwebwe amafaranga atabafata. Ico gihe Bunyoni we yabireka kasa n'amafaranga bivuye ku kuntu yahinduye ibara ry'urukoba. Hari amakuru twaronse avuga ko Bunyoni haswe kugandagurwa nabo bagendanye mu mwaka w'ibihumbi 2010. Ico gihe ngo yagiraje mu gihugu c'Ubushinwa aho yari guhabwa icayi kirimwo isumu. Ico gihe ngo yatabawe na Mutama yamuhamagaye akamubuza ngo ntihagire ikintu na kimwe azokwihereza agihawe mu ndege. Mu mwaka w'ibihumbi 2017 hoba harateguwe kandi umugambi wo kwica Guillaume Bunyoni nk'ukunduko. Romeo ngo yabaratumye intumwa zisaba Bunyoni kwicungera mu kurindira ko icuka gisubira kuba ciza. Niho rero ico gihe yatangura kugendera mu biduga bitamenwa n'amasase brende. Icuka kibi kikaba cari cavuye ku majambo mabi Bunyoni yavugiye mu nama yari yahurije ibihangange mu ntara ya Karusi mu mwaka w'ibihumbi 2014 biga ku bijanye n'uko nkuru nziza yobandanye ikiringo ca gatatu canke akagarukira kuri kabiri gusa. Gico gihe rero Bunyoni yarasavye bagenzi we ngo bamwemerere abe ari we yitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu mu mwaka w'ibihumbi 2015. Bagenzi we baranse kuko batamwizera ko ahashitse yoguma yumva impanuro za systeme ariho we yafatwa n'agashavu akavuga ibibakomeretsa. Isoko ryacu ryatubwiye ko ico gihe Bunyoni yahawe amafaranga menshi cyane y'amadolari kugira ngo yemere ikiringo ca gatatu ca nkuru nziza. Ayo akaba yarayiyongera kuyo yari yahawe we na Adolphe Nshimirimana batazira la Karebaze canke muremure kugira ngo bemere ivyo systeme yabasaba kuko kuva mu bibanza barimo. Bunyoni mu bushikiranganje bw'umutekano Nshimirimana nawe mwipereza kugira hategurwa isohoka rya Hussein Rajabu hicaye abizewe neza nka Gabriel Nizigama batazira Tibiya mu bushikiranganje bw'umutekano hamwe na Godefroid NIYOMBARE mwiperereza nayo Gacibwenge Ponsier na Prime Niyonga mu gisirikare bikaba vyari biteguwe neza. Gicagiye kunyura ibintu vyose niyemezwa rya Varisito Ndayishimiye kari wazoba umukandida wa CNDD FDD mu matora. Bunyoni ngo yoba yarashavujwe n'iyo ngingo bimwe bidasanzwe ku bw'isoko ryacu ngo Bunyoni yaba yaratumye intumwa kwa Hussein Rajabu ko yosaba ibindi bihangange bikamuha nawe amahirwe yo kuba umukuru w'igihugu wa mwaka w'ibihumbi 2020. Ngo Romeo yishura ko adashobora kuvuguruza ingingo ya systeme yose kuko vyabaye mu ikoraniro rya nyuma ry'umuhari FDD imakamba kwigenekerezo ya 25/0 umwaka w'ibihumbi 2020 aho bagena umwaka w'ibihumbi 2002 aho bagena nkuru nziza kurongora umuhari ariko ngo Romeo akaba yaraciye amwemera ko ashobora kuvugana n'abandi bakaraba uko bamuha ikindi kibanza naco kidasanzwe kandi kizoba gifise ububasha bukomeye mu gihugu. Umushikiranganje wa mbere aha rero niho Bunyoni yoba yaratukiye Neva ko atazi kuvuga ari nka vuvuzera ko kubaja imbere nk'umukuru w'igihugu ari igitutsi. Ngo umushikiranganje wa mbere Bunyoni ntiyabushimye ubushikiranganje bwa mbere Bunyoni ntiyabushimye kuko we indoto yiwe yari yo kuba umukuru w'igihugu ngo nico kibanza yabona gihuye n'itunga afise n'igihagararo ciwe. Niho rero muri systeme baca batangura kumugabisha ko atoba nk'abaconco umwami yamuhaye vyinshi kurusha abandi ariko ntashimye agashaka no kumwaka intebe y'ubwami.
Amakuru akavuga ko Reveriyano Ndikuriyo ari mu bantu banka cyane rwose Bunyoni bivuye ku bitutsi yamututse agikomerekera ku rugamba. Reveriyano Ndikuriyo akaba yamye aja mu ruhande rw'abashaka kwikura ko Bunyoni ngo, ariko akaba ari nawe yagaruka agahumuza bagenzi bivuye ku mpanuro yaba yahawe na Hussein Rajabu, kuko Reveriyano yoba ngari mu bantu bubaha cyane rwose Romeo, cyane cyane bivuye ku kuntu we na bagenzi we yabitwaritse igihe bakomerekera ku rugamba, akabavuza ku buryo bwinshi, agakurikirana umutekano wabo muri Kenya kugira ntihagire ubagira nabi nk'abagwanyi. Hari ubutumwa Reveriyano Ndikuriyo yahaye Bunyoni abuvugira mu birori vy'umugambwe CNDD-FDD mu mwaka w'ibihumbi 2021, aho yagize ati: nimwibaze umuntu agendanirwa n'imiduga irenga 10 yaronse uburusho butagira uko bungana, yabihawe na systeme, bwaca akavuga ngo ivyo bintu vyacu bwaca akavuga ko ivyo bintu vyacu bitamuraba, ngo burya arashobora kuburiramwo vyose. Ubu ngo bwari ubutumwa bwo kugabisha Bunyoni ko adasubije amero mwisaho bishobora kumukomerana. Ku ruhande rwiwe nawe ntiyicaye, ngo Bunyoni yaciye amera nk'uwiyonkoye kuri systeme ya CNDD-FDD, aca atangura kwegeranya abayoboke be bamugumye inyuma kuva muri Parti Hutu, bakaguma bamuyoboka muri FDD, bakamuguma inyuma n'igihe bashikiye mu gihugu. Aho hakaba harimwo Desire w'amahoro n'izindi ntwazangabo. Yabakoresheje inama idasanzwe ababwira ko batosubira kwizera umuntu n'umwe wo muri CNDD-FDD, kare ubwo yagiye kubaha amategeko y'igikorwa bimirije. Umwe mu bitavyo nama akaba n'umukozi w'iperereza akomeye cyane, yakoranye cyane na Desire w'amahoro, niwe yahavuye yibira ibanga Romeo, kuko ngo asanzwe ari mu Rajabu, yatuma adasanzwe kumurabira ibihakorerwa, ngo niwe yazaniye Rajabu ivyemezo bidasanzwe vy'ivyakorerwa Kireba Ondezi, amashusho n'amasanamu, ibimenyetso Rajabu yeretse Petero Karaveri Mbonimpa akumirwa igihe babonanira mu mpimba. Uwo mukozi w'iperereza yegereye Bunyoni yavuze ko yabwiye Rajabu ko Bunyoni ariko arategura gutembagaza ubutegetsi akoresheje uburyo bwiwe mu gutanga amafaranga agura intwazangabo zizobimufashamwo, nk'uko yabonye bikorwa. Abandi nabo abemerera ko azobasubiza ijambo nk'iryo bahoranye kuri Nkuru Nziza. Umukozi w'iperereza rero ngo nibwo yaciye atanga n'urutonde rw'abamaze kuja muri uwo mugambi, aribwo Romeo atatevye kuburira biwe, niko guca haba ihindagurika ry'inzego mu bisata bitandukanye, hakaba harimwo ukubanguranya izi mpande zibiri, u Rwanda yishimiye n'urwa Bunyoni. Ivyo byose rero kandi bikaba bitaroheye Hussein Rajabu. Iyi ni inkuru ndende cyane tuzobabwiramwo n'andi mabanga yoba ayinyegejemwo. Ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo utajucikanwa nayo dushikiriza.